Mae bod yn Gymraes yn gallu bod yn rhwystredig iawn. Dim ond bore yma ni'n gwrando ar taro'r post ar y radio a menyw yn mynd mlaen am gymryd bet pa liw gwisg bysa'r frenhines yn gwisgo yn asgot. A wedyn ni, os oes yna protestiadau iaith, mae wastod llwyth o bethau ar y radio, ar y cyfryngau ni, yn parddio'r iaith, a gweud hyd yn oed i bod hi'n iaith farw, a bod hi'n wastraff arian. Fi di deall yn ddiweddar bod ni gyflwynwyr Cymraeg, actorion Cymraeg, sy'n neud i bywoliaeth trwy gyfrwng y Gymraeg, sy'n magu plant nhw'n Saesneg. Ond mae yna bethau positif. Mae yna bobl di-Gymraeg, pobl sy'n symud mewn i Gymru, yn halau plant drwy gyfrwng addysg Gymraeg. Yn lle ddiweddar, wnaethon ni bleidleisio am rhoi mwy o rym i'n cynulliad ni yng Nghaerdydd, pwy bys wedi dychmygu'r fath beth ddegawd yn ôl. So ar y cyfan, wy'n falch bod fi'n Gymraes, a fi'n optimistig.